Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa, sayyidil mursalin, Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja ipatarakka tanra sukkurukeng maraja lao ri Puang Sewwae nasaba engkanna nawerekki sunge malampe nennia tubu majjappa, natopada engka hadere laleng onrong nafurio na degaga akkatta, sangadinna melo lolongeng ri rennunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro farellu isukkurukeng maraja nasaba ifojinna tama ri masiji'e. Tentu maddufa-dufa carana iyaro rufa tauwe untuk pasennangngi pappaneddinna. Jadi tujuan kita itu mencari kesenangan. Degaga tau ri lebo'na iye tanae sappai riasengnge sussa. Iya maneng ro nasappa asenna-sennangengnge, anyameng-nyamengengnge. Na iya mua idi ala sukkurukeng narekko masennangngi pappanedditta tama ri laleng masiji'e. Nasaba engka tau lettoi batena pasennangngi pappaneddinna, lettoi batena panyameng-nyamengngi pappaneddinna. Maraga carana elena justru hadir di tempat maksiat. Eloi maddugeng, lo manontong DJ, anu de nawedding nita mata naita, anu de nawedding najama najama, tapi masennang pappaneddinna tama koro. Senang rasanya. Mancajiwi laleng iyaro ri sesena untuk lolongeng rasengnge anyameng-nyamengeng, naekiya laleng de'e nafurie Fuang Allah Ta'ala. Na idi ko tamaki masijie manyameng pappaneddingnge, sukkuru marajaki. Nasaba nafutotoki Fuang Allah Ta'ala untuk tuwo ri laleng decengnge. Naparellu tapahang madeceng makkada, iyaro idi rufa tauwe memeng asennangeng risappa, nekke de'tu gaga sukku asennangeng ri lebo'na iye tanae. Degaga sukku. Tidak ada kesenangan yang sempurna di dunia dan ada batasnya. Engka maneng batasanna ero nyamengnge ko lino. Engka maneng to batasanna yasengnge sussa. Jadi ko baja sangadinna masussa pappaneddingnge, abbua sanreki ko Puang Allah Ta'ala makkada de'na masussa tuttu tauwe. Baja sangadinna manyameng pappaneddingnge, Bapak Ibu. Abbua sanreki ko Puang Allah Ta'ala makkada de'na manyameng tuttu tauwe. Nampe tu dua pakeang wedding tapassadia. Aga iyaro? Nomoro siddi pakeang asabbarakeng, nomoro dua pakeang asukkurukeng. Narekko paccoba nawerekki Puang Allah Ta'ala ipake pakeang asabbarakengnge, narekko pappenyameng narekki Puang Allah Ta'ala ipake pakeang asukkurukengnge. Jadi tu bawang. Degaga laing wedding tapake. Apa dua memang nyameng na sussa. Iya. Makanya dalam Al-Quran disampaikan, iyaro riasengnge wettu, kadangkala engka riaseng ele, engka riaseng tangasso, engka riaseng araweng, engka riaseng wenni. Narekko elei, tajengngi macawe tangasso. Tangassoi macawe araweng. Arawengngi macawe wenni, wenni macawe tengnga wenni, macawe subuh, dan seterusnya. Makanya banyak ayat di Al-Quran itu ada wasyamsi, ada juga wadduha, ada wallaili. Itu dalam rangka mengingatkan kita. Itu asal-asalna Korangnge, mega aseng-aseng wettu papparingerrang ri seseta makkada, iyaro aga-aga ko lebo'na tanae, de'gaga mannennungeng, nyameng toiga, sussa toiga, de'gaga mannennungeng. Narimakkuannaro, narekko nafoleki sussa, aja mua tamaladde maddareke, jangan sampai kupuruki, jangan sampai kita kupur. Paimeng, narekko baja sangadi nalolongi, ilolongi yasengnge pappenyameng, maka semakin dekatlah dengan Allah. Apa kadang-kadang iya tu rupa tauwe memang dua passabarenna namabela pole ri Puang Allah Ta'ala. Dua passabarenna, dua passabarenna iyaro rupa tauwe namabela pole ri Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Nomoro siddi, narekko talliwe sussai. Bahaya tu. Narekko talliwe sussai tauwe biasa tu nallupai Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe taperjangka dampak di Indonesia ini banyak tempat iyaro balinna sellengnge napancaji ala iye, nasappai to kasi-asie. Nasappa to kasi-asie, magi nasappa to kasi-asie melo merai lette agama. Difasilitasi, dikasih kebutuhannya, iyarengi sembako. Dan ini saya mendengarkan langsung. Bulan lalu saya kedatangan teman, namanya Muhammad As'ad, yang kebetulan tinggal di Jogja. Ya, Jogja kamponna, pada metoi di ko kampongku makkedaki Tanru Tedong. Namu tau ko bila makkeda tu Tanru Tedong to. Padahal mabela. Pada loang makkeda tu Tanru Tedong. Ya, jadi Jogja tapi Jogja mabela. Kampung-kampung banyak terjadi pemurtadan di situ. Aga senjata napake tauwe, iyanaritu nasappai to masussae, napalette agama. Jadi kadangkala itu rupa tauwe nallupai Puang Allah Ta'ala narekko talliwe sussai. Paimeng, narekko talliwe nyamengngi tauwe, biasa to nallupai Puang Allah Ta'ala. Juga lupa kepada Allah. Makanya biasaki runtu tau, narekko rita mate masagena, maddatu karung naruntu wassele'na, ya, maddatu karung gaba natimba narekko panengngi, tapi de nengka napessu sekke'na. Maddatu karung naruntu gaba narekko mattimbangngi, narekko panengngi, de nengka nakkaroba. Berarti tu bangsana nallupai Puang Allah Ta'ala, naseng kapang reso-resona iyaro, naseng kapang reso-resona iyaro nassabari nalolongi ro agage. Natennia resota. Anu namana Puang Allah Ta'ala itu ampe narekko mate rupa tauwe de gaga natiwi nasaba magi tania metto alena punna. Jaji tauwe de gaga nabawa. Hadir di dunia tidak membawa apa-apa. Matewi de to gaga aga-aga natiwi. Nasaba de gaga punnata iye ri lebo'na tanae ri lainna amala yang kerijama. Amala deceng togiga, yarega amala ja togiga. Iye mero appunnata. Semua itu titipan. Jadi, makanya jamaah yang dirahmati Allah, tabe terperjangka dampa iye ulengnge yaseng uleng Zulkaidah. Tengngana nah. Ya, kita sudah masuk di pertengahan. Ya, macawe ni tauwe tama riasengnge uleng Zulhijjah. Jadi, dua ulengnge Bapak Ibu yang dirahmati Allah, uleng iya napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Termasuk bulan yang dimuliakan, "Inna iddatasy syuhuri indallahi fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." Jadi rampe akorangnge engka eppa uleng lalenna sitaungnge dimuliakan oleh Allah. Ipakalebbi ko Puang Allah Ta'ala rulengnge. Nomor siddi iyanaritu Zulkaidah, iya ulengnge. Yang kedua, bulan depan, riasengngi Zulhajji. Kemudian, bulan selanjutnya lagi, Muharram. Kemudian ada jedanya lagi. Tamma tu Rajab. Jadi ini empat bulan dimuliakan oleh Allah. Narekko makkeda Puang Allah Ta'ala, ulengngi engka ipakalebbi, ulengngi engka bulan yang dimuliakan oleh Allah, berarti agi tajama koro, pakkasiang agi tajama koro ulengnge, maka Allah akan lipat gandakan. Jadi pakkasiatta uleng Zulkaidah, de' tu apa ada palana uleng laingnge. Karena termasuk bulan yang dimuliakan. Egi tosi ro idi Ogi e, iya ulengnge bahasa Arabna Zulkaidah, tapi idi ko Ogi makkedaki uleng taccipi. Ya, maina taccipi uleng cipi. Dua passabarenna makkeda Ogi uleng taccipi nomoro siddi, nasaba nacipi dua katobba. Uleng Sawwaleng engka riaseng katobba, katobba aga? Alleppereng pittara. 1 Syawal. Bulan depan, 10 Zulhijjah, engka katobba, katobba alleppereng karoba. Jadi nacipi dua katobba. Tapi kalau kita mau lihat sejarah, Bapak Ibu dirahmati Allah, ya uleng memang engka tu eppa pakkasiang, ya manre ongkoso. Nomoro siddi engka riaseng haji, manre ongkoso ye. Ya. Luar biasa pengeluaran ko menre haji tau. Reguler, semakasiaganggare makkokkoe mungkin Pendaftaran terbaru itu 35 juta. Bisa makkeda siaga pelunasanna. Iko rigolo mattajaki, dena tassitau 2 taung. Kalau Sidrap itu paling cepat sekarang 20 tahun. Iya. Paling cepat itu. Iya, ko regular, imi ko meloki masoli-soli, ale plus. Ya, 5 taung, 7 taung. Iya, masoli, Pak, ale puro tak? Ya. Luar biasa biayanya, Bapak Ibu. Yang kedua, engka to makkasiang manre biaya. Iyanaritu riasengngi karoba. Makkaroba tauwe manre tu biaya. Narimakkadanna ro tomatoatta, nasaba meloki pessu biaya maega, itu nampai narekko uleng Zulkaidai, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, makurang tu to mappabbotting. Magi namakurang to mappabbotting, nasaba nafake marongkoso iyaro duina. Ya, napake marongkoso, jadi makkedai uleng taccipi nasaba parellu mapperinci tauwe. Eko mappabottiki luar biasa to makkokko ongkosona. Samanna sedding. Iyaro tau urane makkokko iko makkunrai makkokkongnge. Rata-rata ta 100 ni 1 juta itu ko Facebook e. Soli, Pak. Oh, iya. Aganna pasoliri gengsinna. Apalagi toni ko pura mappabotti pali bolana, pura mappabotti selessurenna, pura mappabotti, pokokna mancaji ukuran ero. Ini wasa ya, la baba gande baka toba ka. Iya. Padahal itu kalau kita lihat sejarah, Bapak Ibu, pappakalebbina tomatoatta riolo, lori sesena makkunraie, sehingga diberikan namanya dui menre. Tabbalei, justru yang harus besar itu mahar. Nasaba narekko sompa, tawana makkunraie. Narekko dui menre, tawanami keluargana makkojang. Tawanami keluargana makkojang, tenni botting, manyameng-nyameng keluargana mi. Maka sebaiknya itu harusnya, narekko meloki mabbicara sunnah, ye. Ye, de to akkada gaga harang ero. Tapi ko meloki sunnah, lebih matanrewi sompai dibandingkan di balancae. Nasaba mancaji akkatenning ri sesena makkunrai. Sini teman-teman lebih kira Allah Ta'ala. Jadi itulah menjadi dasar makkada narekko uleng taccipi makura atau mappabbotting aja tengka mappemaliangi. Nasaba ye ulengnge uleng malebbi. Ye bulan yang dimuliakan. Ya. Bukan bulan yang diharamkan untuk melakukan hajatan. Tennia uleng yang kena tiang agamata untuk mappabbotting, menre bola, maccerappo dan seterusnya, tania. Cuma kadangkala ero nappemmalingi tomatoatta, nasaba tomatoatta de, iro makkeda mappemmali, de gaga bahasani seppau narekko melo nattiangi keluargana. Iyaro neneta riolo narekko melo nattiangi appu-appuna, de gaga nisseng bahasana ri laleng appemmaliangnge. Jadi iyaro nakkeda pemmali na mappegauki, pemmali mappabottikki. Ya, maksudnya apa? Supaya de namege pengeluarannya nasaba engka tu melo menre Mekka, melo toki tu makkaroa. Nah, itu sebabnya. Jadi, eppa pakkasiang iya engke rioloi. Nomoro siddi iyanaritu hajjie, nomoro dua akkarobangnge, nomoro tellu puasae, nomoro eppa allepperengnge. Ya, salat. Jadi bulan depan itu luar biasa sekali, Bapak Ibu, Pak. Nah, samanna sukkui koro pakkasiangnge. Ye komi bawa uleng Zulhijjah, yarega Zulhaji, engkai ro eppae. Dua koro dena ijama ri uleng lalengnge. Agero, haji de gaga ri uleng lalengnge. Engka to menre Mekka saliwenna uleng haji, tapparesse otakna. Iya. Apalagi ko engka to menre haji nafassalena. Pak mega to je tabe taparjangka dampeng, ira katoni je makkeda Pak mega je to makkokkongnge nafassalena menre Mekka. Nako purani mannia menre haji ko misalna mastorki reguler Bapak Ibu di, mastorki meloki menre Mekka, kita sudah setor. Nah, nacatat itu appalanna malaika'e. Sudah dicatat itu muni mattajakki. Tabe taparjangka dampeng de to wello doang tauwe mate narekko pura mastor, tapi narekko engka tau purani mastor na mate, maka sudah dapat pahalanya itu. Nalolongi appalanna. Beda halnya kalau tidak pernah setor. Iko de nangka ta to mastor, itu belum ada upaya. Ko engka ada upaya mastor ni, maka sudah dicatat itu pahalanya. Apa itu kanja'na agamata, Bapak Ibu? Iro kanja'na, narekko deceng, iniakeng runtuki appala siddi, ijame runtuki appala dua. Iro. Nako purani mastor, maka sudah dicatat. Apa itu pakkasiangnge? Engka appalanna, engka pangkaukenna. Makanya tabe taperjangka dampa jammu nengka tersinggung makkeda, "De'na mana tu menre Mekka lolong apala haji?" Engka tau menre Mekka tapi de'na lolong apala haji. Engka tau de' nangka na menre Mekka lolong apala haji. Termasuk salah satu di antaranya narekko purani mastor na mate ki lolongengi apala haji, de'mi nangka ta menre Mekka. Termasuk nigi-nigi tau melo lolong apala haji, malamma, narekko melo ki lo masiji mabbere jama haji, na memang ni ko bolata. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja min baitihi mutatahhira ila salatin maktubatin." Nigi-nigi tau majjenne memang ni ko bolana, nalo masiji mabbere jama, maka dapat pahala ajru kal hajil mabrur. Iro appalanna pada narekko lolongengi pakkasiang yasengnge haji mabrur. Laisa lahu jaza illa jannah. De gaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Taala itu haji mabrur e, maka dapat pahala haji ilolongeng. Appalannami, tannia pakkasiang hajina, pahalanya. Engka tau najama pakkasiang hajie, niki de nalolong appalanna. Maka tabe taparjangka dampeng ila, semoga keluarga-keluarga kita iro engkai menre ko tana marajae, napaddupa isengnge pakkasiang haji, nennia nalolongeng toi appalanna haji, termasuk sempajang itu. Dene man massempajang punna appalang. Iya. Dene mana tu massempajang punna appalang. Dene mana tu mappuasa punna appalang. Najamami, najamami, tapi degaga appalanna. Dene mana tu massidekke lolong appalang. Najamami, tapi tidak dapat pahala. Karena ada syarat dan ketentuan yang berlaku. Tapi narekko najamani tauwe sengngi fakkusa, alhamdulillah, engkana upaya. Tapi dene marigai parengngerangi tauwe. Ye, tabe taperjangka dampe, saya pernah tidak diundang ceramah di Sidrap ini satu masjid. Sitaung de nollika maccarama, Bapak Ibu. Magi de nollika maccarama sitaung. Ubacangi seddi haddesa makkeda, "Man iktasaba malan min ma'samin." Nigi-nigi tau pasipulung dui. Iyaro duina pasipulung tania dui halala. Iya, ubacangi mi haddesa e. Siapa yang mengumpulkan harta yang hartanya itu tidak halal, fa wasala bihi rahimahu. Napakei perbaiki hubungannya dengan orang lain, ya, napakei aksene bermuamalah, napakei massidekka. Upattarung haddesa e, to iya engkai massidekka, tania dui halala napake, ipasikumpulu sibawa dui namatu ri monri, nappa ipasirempai tama neraka. Dena undang maccarama sitokkoro masiji e. Padahal padammi bawa tongengngi. Makkedai Pak Desa. Ustaz, paja bendaharana masiji, kamai Pak Desa. Gara-gara ketobba Juma taunna. Maka aga salahna Pak Desa? Upadami tu. Nasaba paja toni je najama jama-jamangnge. Naki tersinggung mi. Justru ko tersinggung ki, pakanjaki ale. De to massu ko masiji e. Ye, tabe taperjangka dampai. Kalau kita tersinggung, makanja sebenarnya rekko ipakkadua tauwi untuk perbaiki diri, dipakanjaki ale. Nasaba idi paccaramai, ipalettukami itu meloki jamai urusatta. Nasaba narekko de nangke appalettukengnge, ituntuki ko seri monri. Mana kedai ka maccaramangngi? Yang penting purani accaramang. Tajama de tajama urusatta, mani tu yang penting upalettuki makkeda, muni maga egana dui tassidekka, narekko tania dui halala tapake massidekka, de gaga appalanna, justru ipasikumpulumi sibawa dui haratta itu matu nappa ipasirempa tama neraka. Termasuk to menre haji. Narekko engka to menre haji tania dui halala napake, tabe taperjangka dampeng, menre mi jalan-jalan itu. Iya. Menre mi jalan-jalan. Magi na menre jalan-jalan, manessa tu dui harang napake. Iya. Batena gora-gora, ko elona Ka'bah, labbaik Allahumma labbaik, Puang, engka ki yolona Ka'bah, Puang, pangolli ta. Ede Puang Allah Taala ga molli ko. Dui haram mupake. Iya. Jadi sitame taperjangka dampa itu sudah menjadi anu juga ini, menjadi gaya-gayaan. Umroh setiap bulan, setiap tahun, haji. Tapi dui napake, dan dui halal, dui haram. Maka tabe taperjangka dampa, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. De gaga nalolong appalang itu. Justru ipasipulungi sibawa ro matu dui haranna, inappani ipasirempe tama ri lalenna neraka paccallanna Puang Allah Taala. Maka tabe taperjangka dampeng, takabese aleta. Takabesa aleta. Apa namuni maga batena toi pangajari ki narekko tania idi melo sadar itu nullei. Ya maka, takabesa aleta kira-kira maga muero penghasilatta makkukkungnge. Iya. Maga mua kira-kira assalenna. De to gaga dui harang tama ku lesep i sebolata. Nasaba iya tu dui harangnge narekko rianrei, mattuni matu ri monri. Mancaji api itu. Jadi kita dibakar dengan apa yang kita makan itu. Bahkan bennengnge tu matatta, Pada matanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko aga-aga masalah, naita mettoni masalah. Pada narekko manre misalna, manre palekko, manessa-nessa iti. Iya, manessa-nessa iti nanre iti palekko. Aku mata mallaheratta iti ita. Tapi narekko tau ja engkai jaga ku Puang Allah Ta'ala, narekko assalenne ro gagae, aga-aga harang, maka tidak indah dipandang. De' mettona makanja naita. Ini ada satu kiai besar. Saya dapat ceritanya dari salah satu guru saya. Iyaro kebetulan jamaahna de' napada idi kan, iya jamaah alhamdulillah rapi. Uranena masongko, mabbaju muslim. Rapi semua, makkunrainna pake jilbab, pake mukena. Jamaahna ilena iye mabbobo seadanya, kemudian ero makkunrainna, wajun, sulara'na marro-ro, senuttui. Iya, iro jamaahna. Makkutana ero anunna. Salah satu santri itu bertanya, "Gurutta, tabe taparjang keadampeng. De' toga namakalelle matatta mita mappakkuro?" Apa ku urane, Bapak Ibu? Urane normal mua. Narekko mita makkunrai mappakkuro, tabe taparjang keadampeng lala matanna. Iya. Oh, normalnya ini, normalnya toh, normalnya. Makanya ro urane, artinya ipoji mita, tapi engka mi yaseng tahang. Iya, engka mi yaseng tahang. Jadi lelaki normal itu napoji mita ero, engka mi yaseng tahang. Makanya ero santri, de' toga namasessa pappaneddita. Manessa je tu ura. Iya. Ura. Aurat kelihatan. Nala surubanna, kebetulan gurutta massuruba, nala surubanna, napapakei ro santrinna. Wettunna napake ro surubanna gurutta, aga naita? Melo tallolua. Magana melo tallolua? Namakkunrai ulekeng maneng tappana, napoppana naita. Ternyata itu tau narekko ijagai pakkitanna ko Puang Allah Ta'ala, narekko mitai poppa makkunrai ko tu, tabe, makasra-kasra. De' namakanja naita, ulekeng mi naita. Pada tona gurutta, sudah dijaga matanya oleh Allah. Jadi pada di matatta tidak dijaga. Iya. Tabe taparjang keadampeng. Makanya ujiatta itu bapak-bapak, tabe taparjang keadampeng. Riolo narekko meloki mita aga-aga makkoro Bapak Ibu, isappa apa? Nasappa apa tauwe? Makkokkongnge ipessa HP, naseni iye labe. Melo i maga modele'na tae, kemana labe? Jadi makkokkongnge narekko tania melo, tania idi melo jagai pakkitatta, ai, manrasaki, manrasaki. Nasaba komi bola ilaleng kamaraki lagi, nalolongaki dosa gara-gara iye HP. Makanya ko engke labe, Pak, iro, de' nulle hindari. Kadangkala engke labe. Maka ko engke labe, ya aja tatangngai. Istilahnya, palettei. Tapi ko tatangngai, tapakanjaki jolo pakkita tangnga-tangnga, wih. Ah, itu baru dapat dosa. Itu kan prinsipnya satu kali pandangan, satu kali kedipan. Itu tidak berdosa. Iya. Maksudnya apa satu kali kedipan? Cinampe. Engkanna ipalessena. Engkanna ipalessena itu namanya satu kali kedipang. De'na makkeda iye haddese'e satu kali kedipang ipalala matae. Ih. Memang satu kali kedipang lala mata. Artinya apa? Sekejap mata. Engkanna labe ipalessena, engkanna labe ipalessena, engkanna labe ipalessena. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, tajagai. Tajagai HP ta. Tania bawang aleta tajagai, tabe taparjang keadampeng. Anakta. Iya. Anakta tajagai, anakta pole pakkungi. Uruane makkunrai pada-pada tajagai. Aja kamma hati tana tau iya nappa nakke liwa kanjana masabara, mamekkune kamara bawang onroang. Justru hati-hati ki. Kadangkala tu anak-anak kamara bawang onroang makkasolang. Iya. Maka tabe taparjang keadampeng narekko engka HP na anakta, perlu kita gas. Ko engka passwordna, nagoncing senna. Elle goncinna. Akko de' namelo maleki goncinna aja, aja taliang pangelli pulsa. Maki de' melo natoro-atoro, na idi maliang HP. Jadi tidak apa-apa itu orang tua mengetahui kuncinya dan harus mengetahui, naparessa-paressa aga lise'na ro HP-na anakta. Engka mana gambara-gambara makaleleng, engka mana ga video-video makaleleng, ini mereka iparessa. Ya, karena kami juga pernah mendapatkan itu. Anak-anak sekolah. Mappagguru toka, selain di kampus mengajar di sekolah, kadang-kadang ke yaseng rasi HP, iparessa Allah. Engka, ko naro? Namaka lemma makkokkoe nanae, tabe taparjang keadampeng, kadang-kadang subuh. Tapi ya muni maga bate tassubbui, ya galungka insya Allah magatti uruntu. Ya. Karena ada ilmunya. Ya. Sining tomatoa malebbiku engkae riamasei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dalam rangka meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu memang pa ipassa-passa seddi alehe. Makanya kaidah fikih itu mengatakan, "Al-ajru ala qadri masyakkah." Ya. Jadi iyaro appalangnge taggattungngi fole ri sussana aga ijamai. Ya. Semakin susah, semakin tinggi pahalanya. Magi haji mega appalanna? Nasaba maressa ipapole, ongkoso'na mega. Maka pahala haji luar biasa besar. Ijanci ko Puang Allah Ta'ala, degaga appalanna illal jannah. Sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, nalolongi to iya engkae pasilennereng seng haji. Nasaba sussana ro. Berkurban, jamaah dirahmati Allah, makkarobaki. Setiap tetes darah itu adalah pahala. Tetti-tetti'na, tungke-tungke bulunna iyaro agagae appalang. Luar biasa. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan, makkeda, narekko man kana lahu sa'atun, engka mukki masagena, walam yudhhi, walam yudhhi. Engka mukki masagena, na de takkaroba, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Fala yaqrabanna musallana." Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam suruh maddeppe kutu musalla. Ini teguran keras bagi orang yang punya harta, ye engkai mulle makkaroba, nakia de nakkaroba, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam seakan-akan makkeda, "Hei, aja mulo mabbere jama ko de makkaroba. Apa engka tu je tueng, engka mo maka, masagena mo mani melo makkaroba." Karena punya nilai tinggi, Bapak Ibu dirahmati. Appalanna matanre. Apalagi matu, narekko makkarobaki sikanja-kanjana, kan ero sunna'na. Narekko allepper sunna karobae, sholat sunnah Idul Adha, itu tidak makan saat mau berangkat sholat. Dena pada Idul Fitri, suroki manre. Idul Adha justru yattiangi. Makanya sholat Idul Adha itu narekko tamani wettuna sikanja-kanjana, jamani. Supaya masija tokki makkaroba, narewe'ni makkaroba, sebagus-bagusnya itu atena olokolo yakkarobang yanre. Hatinya. Ya, tasateni itu tanre. Maka itulah sunnahnya, jamaah dirahmati Allah. Meloki jama. Ya. Jangan lupa, sebelum sholat sunnah Idul Adha, engka tu puasa tajama di lalenna Zulhajjie. Sunnahnya itu 1 sampai 9. Jadi asera essona tu mappuasa, akko de tolle mappuasangnge asera essona, aduang essona. Kega ero aruwana Zulhijjah sibawa aserana Zulhijjah. Aruwana Zulhijjah makkedaki puasa sunnah tarwiyah. Puasa sunnah mappasennang, pasennang ati. Pahalanya luar biasa, mendapatkan pahala 1 tahun. Ditambah lagi 9 Zulhijjah na mappuasaki, maka diampuni dosanya 2 tahun. Sitaung mapura laloe. Jadi 1 tahun yang lalu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ditambah 1 tahun yang akan datang. Itu diampuni oleh Allah dosanya. Siapa yang berpuasa sunnah Arafah. Ya. Ero aruwana makkedaki puasa sunnah tarwiyah, aserana makkedaki puasa sunnah Arafah. Nakia narekko engka hadese mabbicara makkeda mancaji pallollo dosa ri sesena ero pakkosia engka rijama, tabe iyaro nalollo e dosata, dosa baiccu itu. Ya. Dosa besar itu tidak bisa diampuni kecuali dengan bertaubat. Iya. Mappaddua lao ri Puang Allah Ta'ala itu harus dengan bertaubat. Nappa naddampengeng. Engka to dosa harus saling memaafkan. Dosata lao ri fadatta rufa tau, iya topa najaji nalollo Puang Allah Ta'ala, narekko idi siaddampa-dampengeng. Iya. Narekko idi siaddampa-dampengeng. Dan siapa yang berusaha dan siapa yang memulai untuk menyambung tali silaturahminya, nigi-nigi mappammula, misalnya engka dua to sibombe. Nah, nigi-nigi mappammula melo pakanjaki ro assisobbungenna, iyanaro kaminang malebbi. Jadi siapa yang paling cepat, paling duluan mengangkat tangannya, maka dialah yang paling mulia di sisi Allah. Tapi kan mawatang, iya, mawatang. Mawatang narekko to sibombe kadangkala, jangankan melo majjama, melo lagi siruntu de. Toh, melo lagi siruntu de, apalagi melo majjama. Iya. Ini mati jelas di sisi tabe taperjangka dampeng. Aja lalo kasina tasisalo pada taruh atau aja. Muni maga batena tauwe caccaki aja dicacce. Apa naccangi tu agamata icacca pada taruh atau imi melo icacce tu sipana. Narekko engka to majampe, nampena tacacca, aja tacacca taunna. Itu agama mengajarkan. Kalau ada orang kita tidak senangi, jangan senangi sifatnya. Ampenami napalalo agamata untuk caccai. Na iya mua taunna tidak boleh dibenci. De nawedding idi rupa tauwe benciwi padatta rupa tau. Narekko pale engka aga-aga de ripojiwi, aja tapoji ampe kedona, sifa-sifa'na tona na aja tapojiwi. Siruntuki, tette iye wada. Engkawi melo tulung, kita bantu. Makkumetto itu ajaran agama. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut memiliki akhlak yang mulia. Magi na yaseng Nabitta akhlak yang luar biasa, nasaba iyatu Nabitta batena mappedeceng, tania bawa ri sesena to iya engkae makanja ampena ri sesena, bahkan kepada orang yang berbuat buruk pada Nabi. Tumajai ampena lagi Nabitta tu, batena pakanjaki ampena. Jadi, ini yasengnge, muni maga batena jana sifatna tauwe, narekko engka kesempatan mappedeceng, mappedecengki. Justru itulah paling tinggi nilainya. Ko engka bali bolata rajing bawangngi aga-aga narekko purai mannasu, purai mannasu palekko, nabawang tokki palekko, mattunu balewi engka bale nalekki, pole makkaja, pole melli bale biasa napatuju tokki. Engka lokana nabawangngi loka. Sisenna idi engka lokata ibawa toi loka. Idi engka pakkanreatta ibawa toi pakkanrea, itu biasa saja. Mappasiwala'mi asenna itu. Biasa saja itu mappasiwala'mi. Tapi ko engka bali bolata talliwe sekke'na. Iya. Isemmo jero makkeda esso-esso manre aga-aga. Mangacara siko bolana, palekko de nangka nakabbiki-kabbiki. Iya. Mattunu-tunu bale ko yolo bale de nangka nakabbiki. Manre aga-aga de nangka nakabbiki. Sisenna idi engka. Wah, mario pappada dingi bawangngi. Itu luar biasa nilainya. Jadi nigi-nigi tau berbuat baik kepada orang yang tidak baik kepada dirinya, maka tentu dia punya kedudukan yang sangat tinggi. Ko appalang melo talellung, mabbicara appalang ceritane. Maka tentu jamaah yang dirahmati Allah, lolong appalang maraja. Sini teman-teman lebih kira masalah ta'ala cedde meni wettu. 7 menit-menit kapang tamisa. Saya mau singgung sedikit ini sholat sunnah Idul Adha. Tabe teperjang, kadang pa Bapak Ibu detto melo mappasale biasa najama tauwe. Cuma melo ka parengerang, iro engka ubaca ku kitta'na anre gurutta Muhammad Zuhaili, judulna ri kitta Al-Mu'tamad fi Fiqh Syafi'i. Kan iro mabiasae dan menjadi rukun, menjadi aga senna rohe. Ketentuan dalam sholat sunnah Idul Adha, takabbere'na rakaat pertama pitu. Toh, pitu moto ga ko masijita? Alhamdulillah, pada-pada tu. Iya. Kemudian takbir yang kedua, lima. Ya. Deni bilangi takabbere, puraiki niat to. Kemudian rakaat kedua, deni bilangi narekko tettokki takbir intikal sennero. Iyaro mabiasa, setiap selesai takbir, kecuali takbir pertama naro, baca tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. Naero tasbih, Bapak Ibu, pallawangennami duae takabbere baina takbirain. Saya ulangi lagi. Nulle kapang iye yang membedakan disampaikan oleh orang. Makkeda, iyaro anue, tasebbe ibaca ri pallawangenna duae takabbere. Berarti di takbir keenam, misal takabbere nomor enam nih. Allahu Akbar, ibaca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Takabbere segitu, Allahu Akbar. Setelah itu, dena gai baca. Dena baca tasbih nasaba sudah tidak ada takbir setelah itu. Nah, tapi engka to tau nabaca mu. Jadi fallampuraki. Makkeda sunnahnya itu hanya di dua takbir, langsung dibaca Fatihah. Dan ini juga sunnah, takbir ini sunnah. Iya. Sunnah tu takabbere. Jadi ko engka tau massebbo, nadapi ni pui mabbaca Fatihah, aja na masuro takabbere, takabbere matteru. Langsung bawani, nasaba labe'ni ro sunnae. Jadi, jadi labe'ni ro sunnah. Yang terakhir, Bapak Ibu, iyaro na persoalan tasebbe, jadi pallawangenna takabbere. Yang kedua, iyaro ko takabbereki, kan asalenna ro pole yase lo yawa kan. Pole yase tu takabbere Allah, pole yase takabbere Allahu Akbar, tania pole yawa. Kata tau Allah. Makanya ko takabbereki, maka takabbereki, kan pura mappakkoe, mappakkoe limae. Kita mau takbir. Aja na tapalampu limata. Langsung bawa niatta, kamen riasa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Aja na tapalampu limata. Imang ini melo tapalampu si limatta. Berarti tapahangi makkeda pole yawa, na pole yase tu. Iya. Jadi, ya, tadi pole yawa, justru dari atas ke bawah nasaba itu menjadi simbol iro aga-aga marajai pole yase to yawa. Tania pole yawa le yase. Jamaah dirahmati Allah. Memang narekko agamana Puang Allah Taala mencerita, iro tasitengah jange campur ada mi Bapak Ibu. Alhamdulillah masiji tae, tau ke empat kali satu bulan muah. Engka masiji de na melo mala paccarama, sengai tuli makurang kasna masiji. Justru ko pede magajaki tatambah kasna. Pembangunan masjid itu ada fisik, ada non fisik. Ini pembangunan non fisik. Maka masiji mitau ladde mala paccarama. Nah, iya tabe taperjangka ada bapak e, panitia masiji. Iya de nangka wala ampelokna tu masiji. Wa biami ko kana lekka tauwe. Apa lise'na mi wala. Iya, tabe, tabe. Mabuk takabur kayak. Iya. Iya, jadi artinya apa? Kalau kita mau tambah penghasilan masjid, pemasukan masjid, justru perbanyak kegiatan-kegiatan keagamaannya. Aja tapi tahu, semakin banyak kegiatan keagamaannya, maka jamaah akan banyak dan kas akan selalu bertambah. Sekiranya itu yang bisa kami sampaikan, mohon maaf Bapak Ibu atas segala kekurangan dan kekhilafan. Wabillahi taufiq wassadah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.